Hello, ripengrang, piltai na·simang sakantikon Dalop channel-ona rimchaksotaia. Angni bimingko Fortius M Sangma minga, saobarangde ma·sikujaenggen. Uandake ia Dalop channel da·o 50,000 gapjok, anga na·simangna aganatachim. Ia jani gisepon angni aim-de 50,000 gapatani ia channel-ko inenba. Uandake da·o 50,000 gapaha, uni gimin anga na·simang sakantikon gisik ka·tong gimikchi mitela, jemangan angni channel-ko subscribe ka·enba salantian angni video-ko nisorongengachim mo. Uni gimin na·simang sakantikon mairongpile mitela, subscribe ka·enba angko dakchakani gimin. Uandake anga na·simangna salantian videos-rangko ra·bajrongna gita joton ka·gen. Uandake ia pringni bakoba na·simangna anga me·jal attamni bako kal·susagipa match-ni gimin golpogen aro tanga attamni bako kal·susanagipani bidingoba na·simangna aganatgen aro somoirangni bidingo aganatgen. Uandake hai an·ching ia video-ko a·bachengatna. Uandake me·jal ba da·si 8-ni bako kal·susagipa match-to Argentina cheangaha semi-final skanggipa match-to. Me·jal attamni bako na·simangna aganatachim, je na·simang sana support ka·enga, uako na·simang vote on·enba, uiatbo inenba, uno na·simang vote on·jok. Uandake iano Messi-ni picture aro Luka Modric-ni picture-ko anga community-o post ka·ataha. Uano na·simang Messi-ni picture-o vote on·giparang bang·bataha angni subscriber-rangoni. Messi-ni picture-o 69 man·cha percentage, mainena, vote on·aha, uandake Luka Modric-na 31 mangmangsan vote on·aijok, 31 percentage mo. Uandake Messi-an cheaba cheangbebeaha. Iako anga me·jal attamni bakon screenshot ka·e ra·rika. Uandake da·o nigenchim ong·ode iana batenggenok inenba nikna gita man·gen, na·simang niatgenchim ong·ode. Uandake ong·engon, da·o an·ching niangna, anga na·simangna aganatna sawa gol chipaha ukoba mo. Gol chipgipara sawachim minit 34 kal·susaaniko dakon penalty-ko man·aha, uno Lionel Messi gol chipchengaha Argentina-chini. Uni ja·mano minit 39 ong·ao piltai J Alvarez golsa chipdaptaiaha, golgni ong·jok. Uni ja·mano minit 69 ian half time-ni ja·mano chiptaiaha, ian J Alvarez chiptaiaha. Iano gol gittam gapangaha. Croatia-de rasong gribee golsa mangba chipna gita man·jaha. Uandake Croatia-de sirikaijok, Argentina doangaha inenba an·ching uina gita man·aha. Da·ode uamangni, mainena ia position-rangko niangskanha mo ripengrang, position-rangko, barita position-rangko man·angahachim uarangko niangna me·jal salni bako. Argentina aro Croatia match kal·susagipani semi-final-o shot jeko aganode bisong tingara, gol chipna joton ka·e tingara, Argentina chang 9 tingaha, uandake Croatia chang 12 man·cha tingachim. Uandake shots on target gipara gol napna gita dake tinga, target-o tingna man·gipara Argentina chang 7 man·aha, uandake Croatia-ra chang gnisan man·aia. Position-ko niatgenchim ong·ode Croatia-an nambata 61 percent, Argentina-de 39 percent sa·an ong·aia position-ode. Uandake passes-ko niatgenchim ong·oba pass dokrike kal·susaaniko niatgenchim ong·ode Croatia-an bata 608. Uandake Argentina-de 399 sa·an pass ka·aia. Uandake pass accuracy-ko niatgenchim ong·oba, Croatia-an bata 87 percent. Uandake Argentina-de 83 percent-kosan man·aia mo. Ia pass accuracy-oba fouls-ko niatgenchim ong·ode, foul kal·ako niatgenchim ong·ode, Argentina-an bataia, chang 15 man·cha foul ka·a. Uandake Croatia-de chang 8 mangmang. Yellow card-ko niatgenchim ong·ode, dolgnian apsangrikaia. Sakgni players Croatia-niba yellow card man·a. Ia Argentina a·songniba sakgni players-rang yellow card man·a. Red cards-ko niatgenchim ong·ode, dolgnichinin dongja. Uandake offside-ko niatgenchim ong·ode, offside Argentina-chini changsa ong·aha, uandake Croatia-chinide changsaba dongja. Corners-ko nigenchim ong·ode, Croatia changbri man·cha corners man·achim, uandake Argentina-ba changgni corners man·a. Iarangan mainena match status ong·a ripengrang mo, match status ong·a. Ian me·jal attamni bako kal·susagiparangni adita updates-rang ong·a. Uandake da·al attamni bako ba tang 8-ni somoio kal·susaanagipa match-tara ong·aha. Ian sawa kal·susagen, na·simang ma·sienggenok, sawarang kal·susagen mo. Uandake tang attamni bako kal·susaanagipara France versus Morocco donga ripengrang, France versus Morocco. Ian Jio Cinema-ko nigenchim ong·ode, somoi aditan advance ong·e agansoanirangko mesokenga. Uandake 11:30-ko uamangde mesoksoa. Jio Cinema application-ode 11:30-ko agansoa. Uandake me·jal attamni bako anga video tariatgipaoba bang·an jajatokaha da·neng mo. Maisa, Jio Cinema-ode 11 attakosa aganenga, na·ade 12 attakosa ineming angkosa tol·a gita chanchitokaha aro jajaanirangkoba niktoka. Indiba anga na·simangna kakketkon aganata, Jio Cinema-o 11 attako agana beben agana, indiba 11 attao na·simang nibo uno match kal·ako mesokenma mesokja. Indiba maiko mesokska agandaplokorangko aro dake batanggimin changrango je World Cup kal·ahachim uarangko mesokanirangkosa, mesokanirangko daka. Indiba kakket ba asol kal·chongmotade 12 atta baji waljatchiosa kick off-ko a·bachenga, andake kal·susaanide 12 attaosa ong·a. Uni gimin knal ba knal pringnenba agana gita man·gen. Waljatchio, tang waljatchio 12 attao kal·susaani dongtaia. Ian France versus Morocco. Na·simang ia France versus Morocco semi-final gnigipao sana support ka·enga aganatna gita man·gen comment section-o. Anga an·tangde France-na support ka·enga inenba aganatna gita namnikenga. Morocco-de amjaokon France-kode, unigimin France final-ona donganggen, indiba Morocco third place-ona re·bagen inenba aganatna gita namnikenga. Morocco aro Croatia third place-na re·baenggipa Sonibar salni bako ian 8 atta bajio kal·susaanggen inenba angni prediction ong·enga. Na·simangni prediction-ara sawa ong·gen, sawa final-ona donganggen, sawa third place-ona kal·susaaniko dakanggen, na·simang aganatna gita man·gen. Angni nikaniode France final-ona donganggen aro final-ona dongange Argentina baksa kal·susaaniko dakgen final match-ko. Uandake jeba Argentina ong·jaode France final-o champion ong·gen, uandake second position ba ia team ge·gnioni ong·gen, uandake third position-ara Croatia ong·jaode Morocco ong·gen inenba angni prediction ong·enga ne ripengrang ne. Uandake na·simangni prediction-ara mai uko na·simang aganatna gita man·gen inenba anga na·simangna full freedom-ko on·atenga. Aro minggipin ripengrang anga na·simangna aganatna gita namnikenga, ian Messi-ni gimin ong·enga. Messi-ko anga mejalo aganatachim je biko ban ka·naba donga inenba mo. Indiba maming update sokbakuja inenba. Indiba biko ban ka·a dongjaha, uni gimin bia kal·na gita man·enga. Aro goal-ba chipjok dake bina bilongen rasong gnanggipa ong·aha, uandake bina mikkim rasongba ong·aha inenba aganatna gita namnikenga. Aro minggipinara bini mingsa update ong·a. Ian Messi becomes highest goal scorer for Argentina in FIFA World Cup history inenba ino update sokbaenga, jeko aganode Argentina a·songoni Messi-an saksa goal chipatsranggipa ong·aha World Cup-ni somoio. Mo World Cup somoio goal chipatsranggipade ian Argentina a·song gimikoni Messi-an ong·aha inenba aganenga. Ano an·ching niatna, ian Lionel Messi ian saksa Argentina a·songni football player Gabriel Batistuta minggipani record-ko break ka·ahana. Uandake ua World Cup-o goal 11 goal-rangko chipaha, aro uandake uan highest goal scorer ong·aha Argentina a·songni gisepode mo. Uandake niatgenchim ong·ode mejal attamni bako penalty-o ua goal-sa chipaha, goal chipenba World Cup-o ua World Cup kal·a gimiko goal 11 gapaha bini goal chipara. Uandake niatgenchim ong·ode an·ching nikna gita man·gen. Da·o dipetde Messi-na goal bate chipatgiparangara sawa sawa dongkuenga. Ian sawa sawa dongkuenga, ian Pele. Pele donga, goal 12 ua chipa, uandake Messi da·o goal 11-san ong·kuenga. Pele goal 12, uandake Fontaine minggipa goal 13 aro Gerd Muller goal 14, Brazil a·songni Ronaldo goal 15 aro Germany a·songni Miroslav Klose goal 16 ong·a. Uarangan batgipa ong·enga mo. Iarangan bina batgipa ong·enga World Cup-o. Rike ong·engon bia saming apsanaha da·ode, gipin a·songrangni players-rangba goal 11 chipe donggipa donga. Rike German a·songni Jurgen Klinsmann ba Klinsmann biaba goal 11 chipe dongenga. Aro saksa Hungary a·songniba Sandor Kocsis minggipaba goal 11 chipe dongenga. Odake Messi-ba goal 11 ong·aha, uamang baksa biaba level ong·jok, apsan ong·jok mo. Odake da·o final-ko biade kal·kugen, odake goal chiptaigenchim ong·ode uamangnade aramsen batangaigenok. Odake Pele-koba srapgen. Da final-o goal-sa Messi chipna man·ode Pele baksa apsan ong·gen. Odake una bate goal gnirang chipatgenchim ong·ode Pele-ni record-koba bia break ka·gen inenba an·ching nikatna gita man·enga. Aro minggipin aro ong·aha ian World Cup-ni somoio ia bilsi 2022 World Cup-o Golden Boots-na susaaniko dakenga, jean highest goal scorer ong·a, una Golden Boots-ko on·a. Odake da·o Kylian Mbappe-ba gol 5, da·o Messi-ba gol 5 gapjok. Odake sakgni ong·engaha gol 5, gol 5 chipgipa. Odake da·al attamni bako, ba waljachini bako France a·songba kal·gen. Kylian Mbappe gol chiptaiode Messi-nade batangtaigen. Ua gol chipama, gol chipjaoma, gode ma·sija. Agansona gita man·ja, attam ba waljachini somoiosa ma·siaigenok ripengrang. Odake ong·an, iarangan ripengrang da·al pringni koborde ong·a. Odake batanggimin salrango anga na·simangna predict ka·soahachim, samsa chipakni Portugal final do·gen inenba, indiba quarter final re·galangjok, indiba samsa chipakni Argentina final do·gen inenba anga predict ka·soaha, beben Argentina final do·bibeaha da·ode. Angni samsachini predict ka·gipade chu·sokjok, indiba samsachide fail ong·aha. Jeba ong·china mamingba ong·ja da·ode angni predict ka·gipa ian France ong·a, final do·gen. Final-o France aro Argentina kal·gen aro final match ia bilside bilongen ga·sugen inenba anga na·simangna agan samsoanirangko dakenga. Ong·ama ong·ja, ugode angaba ma·sija, indiba ian angni predictions ong·aia, na·simangni prediction-ara maia ukoba na·simang aganatna gita man·gen. Dakemingde ia pringoni koborrangde ian aro video-ba iasan ong·aigen, na·simang sakantikon nisoanina mitelbea. Bye bye.